Gushika kuri no saha n'ubu umutekano uracifashe neza mu gihugu cose, kandi abari bazindukiye ku rubanza rw'itorera abashingamateka n'abajenama b'amakomine bose bashoboye kurangura neza ico gikorwa ata nkomanzi kandi mu gihugu cose. Ariko utunenge twibonekeje cane cane mu bijanye n'ico gikorwa twovuga ngaha, hariho abantu bwa mbere na mbere abantu bagiye batagura amakarata, yaba amakarata y'itora canke yari amakarata batorerako imbere bajya baca binjiza mu masandugu. Aha rero nivyo vyibonekeje inshuro nyinshi, kuko vyibonekeje inshuro zishika kuri 16 mu gihugu cose. Muri aba babona bagira bayafatanwe bari bayazanye kugira ngo batorere abandi batabatumye, hanyuma babonye bagira bafatwe bagaca bayatabura. Ibi nivyo vyibonekeje inshuro nyinshi. Ibindi vyibonekeje inshuro nyinshi nabashatse kuja kwigishiriza imigambwe yabo canke inani, abaza batonze ku mirongo ngo batore bashaka ko babatora. Abo ivyo navyo vyibonekeje inshuro zishika 7 mu gihugu cose. Ahanini vyagirwa umugambwe ADR niwe wabigize kenshi, ariko n'urunani Burundi bwa bose canke umugambwe CNL canke n'umugambwe Iprona, aba bose ibi hari aho babikoze. Nko muri CNL hoho hariho n'uwagerageje gutanga amafaranga aha abantu kugira bamutore hari Matana, yabaha 88,000 kandi yafashwe adafise amafaranga arenga 800,000 yariko aratanga. Hariho kandi nabo twabonye b'inderesi b'imigambwe iyo nyene ahanini yagumye yigishiriza ku mirongo, baje bafise impapuro za magendu bavuga yuko ari inderesi mbwa bafise impapuro za magendu. Ivyo vyibonekeje inshuro zishika kuri 4. Barongoye imigwi y'itora bafashwe bashika kuri 2, nabo nyene bariko bakora amakosa ajanye n'amatora. Hariho rero n'ikindi nkuru ibabaje cane, aho hariho wari yaje gutora hariya ku gacimbiri gitwa ni mu kibanza c'itora ca Makamba ya kabiri, aho hari umupfasoni yaragiye gutora hanyuma aca yirengamo aratemba kandi yaciye acikana. Ni umupfasoni w'umwubahwa arongoye umugwi w'agateka kazina muntu Musenyeri Maritino. Muri make rero nivyo. Hariho n'uwagerageje gutuka uwurongoye ikibanza c'itora hariya nyene i Matana, ariko ivyo vyo vyibonekeje inshuro imwe gusa mu gihugu cose. Muri make rero utwo nitwo tunenge twashoboye kubona uno munsi, ariko ivyo ntivyigeze bibuza abatora gutora. Abatora batoye kandi vyagenze neza. Ubu turiko turavugana nka hose baza bariko baraheraheza guharura.